MP thursar pen ale kavenei MP ke Oren Singh Bey henlo pusi ASDC asongjapo Sarsing Engleng, KSA Biswajyoti Teron lapen rat sai klembang Rensing Bey pen akoi kevang. Karbi Anglong pen MP kethurdun Horen Sing Bey henlo ale kavenei. Pini arni Horen Sing Bey MP anghoi kangni ningkan pho kechok thupo. Bonta me Karbi Anglong arat akemang Article 244A ke tengnedet. MP Horen Sing Bey pen rat aphan rat athengno lamchak kachipipon alam chitenedet. Pini arni MP scheme pen kachingthur amo kedeng long-e kesom puta arjulongle. Lasi amo kevangvenei MP lake Horen Sing Bey henlo. Baithalangso LA constituency arlo kedo MP scheme kedeng ke zero development pusi ASDC asongjapo Sarsing Engleng, KSA Biswajyoti Teron lapen rat asai klembang mate Karbi Anglong Autonomous Council ex EM Rensing Bey lamthe chepaklang. Tangte ASDC asongjapo Sarsing Engleng pen kaningje alam arjupontha. Ahoklo, kehai Horen Sing Bey aphan Karbi Anglong arat atum jasemet abangke alangli isi kachesong asong along pensi kevang asongja pusonsi hok pen alangliphan Autonomous Council along sitame elected pemanlo Rongkhang homosti asor ta. Pen ke puthot alangliphan Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao arat atum ama sitame alangli inut kachesong asongja penak apotsi alangliphan MP pamandundet pen aphi Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan alangli penang akam klempidun thekji ba Parliament along ingtangkring alangli hadak Karbi Anglong Dima Hasao arat aphan arjapidunji pu aning kethe pensi alangliphan MP pahaidunlo pen alangli MP manlo. Sita alangliphan kopi aning kethe pensi Karbi Anglong Dima Hasao arat atum MP kepeman ma hala abang practical along abangke laso ulta si nelitum abangke theklong ronglo. Athe pini langnang, alangli jasemet inut MP pu ateng pen Parliament along alangli kosonsi hadak a-role keplay dunji ma la abangke nelitum theklongledetlo. Pen ke sonni abang ako langthulote thekthulongji la abangke alangli akaprek political stand hadak kepidun abangke akapreklo. Sita dak inut MP ateng pen alangli jitu MP Local Area Development Fund ateng pen keklem nangji a-development akam amukha ta along kaprek neli chinine sita West Karbi Anglong mate dak Baithalangso LA constituency pu along ke MP scheme pen keklem akam puke nahok ta neli ke theklongle. Lasonsi pini kadokave arat atum lasonsi hangjolo. Lapen alangli Karbi Anglong arat atum akar-i ahemprek aphuthak pule pusita. Lake haladak alangli 2019 aningkan laso haidundet pen aphi isi ingphong question kepon do la abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council atum hemprek kehang aphan pine memorandum nangpi ma, lapen ke ha Mizoram aphan central government pen ko-anlo tangka kipi, lahai hui alamthe pine lasonsi alangli abang hadak arjudun chot. Si alangli laso 244A implement nangji aphan kosonsi alangli hadak debate lapen ke karjap nangji ma laso abang kalisi question isi ni chorjudunlo lapen ke dak la Diphu along puthot Rajdhani Express a-train abang pasang nangji. Lason ansi alangli abangke haladak alamthe abang ningjedun chot. Laso apotsi neli ketheklong abangke lahenlo je kedamtang an Karbi Anglong aphurkimo along pini an MP mansar pu angbong pen an ke kaningjoino nai a-MP pulote lake Horen Sing Bey lo. Lake isi a-record lo alangli. Alangli MP mandet pen ketheklong ke nelitum dak thangta inut Parliament along kedodun All India apharman si alangli hadak aron kaselam adim lo Parliament ke. Sita practically alangliphan kethekthulong abangke alangli laso protocol ta che-maintain ti. Lake dak Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphi dunvaret, dunvaretlo nama CEM kedam laso alongsi aphi dunkri a-MP chonat. Laso apotsi lake mane khei apharman pu abangke alangli keklem thekthepinlo, ningje haihepinlo. Non dak burning issues mukha dopik Karbi Anglong jasemet give and take alamthe aphuthak, laso Block 1 and Block 2 aphuthak le punon, alangli mane thangnat laso aphuthak hadak Parliament alongsi kedodunlo, sita alangli Home Minister aphan punon, Prime Minister aphan punon, lahai alamthe alangli kapale ave. Lapen ke dak Assam Sorkar aphan sitame alangli kosonsi lahai a Karbi Anglong territorial boundary abang kacherai thipji ma laso aphuthak alangli ase angtong kachipi lason itum theklongle. Lapen ke alangli development ta pu-etlo pulote alangli helo development ta keklem thekthe nai abangphu lo. Karbi Anglong issues mukha Parliament along ke kaningjedun thekthe nai abangphu ta alanglilo. Lapen ke lake dorma chedenglo ke MP chonatlo pusi nelitum abang ke jongji alangliphan ke. Lason lo. Non puthot KSA Biswajyoti Teron pen non kekhibom MP Horen Sing Bey aphan kipupon alamthe arjupon. MP Horen Sing Bey jasemet Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong apharman ilitum arat atum kachetoidun pen jasemet pet nelitum Karbi Lo Charli Asong abang ke theklong abang ke lake thangnat theklongle. Lapen nanglitum ta chini lapen Karbi Anglong arat ta chini je MP kilik angbong pulotangte MP Horen Sing Bey aphan helo Karbi arat mate Karbi Anglong arat atum ke-ongdung a-vote pen kapahaidun a-MP pulote alangli ta inutlo. Seta ningduk meme abang lalo, je Karbi akhei atum akemang kopi ma, longri longpat along akesung kopi ma, pini arni anta MP Horen Sing Bey kapachunpon mate MP Horen Sing Bey pen arjap thip rat aphan kachesongpon abang ke ilitum rat aso atum abang ke lake chechar chepinlo lake. Lasi pudam lonang alangli abang ke inut non apor ateng pulotangte lake nokbe an pinak pusonsi nangmandet. Lasi non kevangjilang apor abang ke Karbi Anglong arat aphan neli kachiningri kangtung abang lalo je lapuson a-MP abang ilitum abang nangnelo, ilitum kaprek khei aphan kejapon thek, khei apharman kachesongpon thek a-MP si nangpo lalo. Labangso atangka ke jasemet neli kachinidam ateng pulotangte neli nahok kachechar damde. Alangli ke longri kethom jasemet Dima Hasao, Nijang Karbi Anglong lapen Karbi Anglong, la kethom alongri apharman si alangli ingnuvet si karjaplo. Seta pini arni masi Karbi Anglong arat atum choro pri mate alangli keklem kang amo pu pini anta me kachethan mate kachimung lapuson ma atum chechar damde. Lasi labang ke ningje damlo pulotangte lake jongjong ale aphan pu tahai ji, seta me rat apharman rat ale aphan pu ke nelitum thegam nangli labang. Thorok. Alangli kamatha kopilo ne chinine, seta me nelitum kamatha abang ke lake fund amukha kapachirui thu-an pulotangte labang ke kirore nai MP lo pusi pu nangkok. Athema na alang nangtum chini je Karbi Anglong arat ke, Karbi Anglong alongri amatsi non anta kapaphi along phi dolang. Jasemet tovar kave pen kechenglok, keso kave kachelang avarsai pen kechenglok. Kaprek kaprek toklang amo ahin punon, kejun alang ahin punon, kapachingthur nangji adim dopik. Seta me alangli lahai hu chechar chera fund kapachirui thu pu abang pulotangte lake ilitum aphan kopai kelangnolo lake. Kopai kelangno thektiklo lapen ilitum anvan seta me chichu thekthera bang aphan chehodai thusi mandetlo labang ke. Rat akemang masi lalo ketok dak. Article 244A helo Karbi akhei aphan ke jokvan atovar lo pu ilitum chethan pri mate ilitum phusar phusar ahut pen nangchesong mo vangbom, labangso kachesong abang ke alangli MP ke kedo ahut abang ke labangso kachesong amidi kapakar thuji kali, pemep thuchok hangjang abang pu ilitum checharong. Lake ilitum aphan ningduk me. Lapen Karbi Anglong arat ke alangliphan pi apotsi MP kachetoidun ma mate MP pehaidun ma pulotangte alangli ke inut kachesong asong pensi kevang abangphu pinak. Kachesong asong pen kevang abangphu pinak apotsi Karbi akhei aphan abang ke alangli arjap thip pen chesong pubon apotsi Karbi akhei atum ning achethi. Seta labangso abang ke Karbi akhei aphan kepechobai lapusonsi nangmandetlo. Lasi non abang ke alangli ke MP pujonglo, ilitum akhei aphan ke, ilitum alongri aphan abang ke non ke avedet atenglo lake, bong ajoi asonsi mandetlo. Lasi MP avepin ame Karbi Anglong abang ke charibomlo, dobomlo, Karbi akhei atum, Karbi alongri longpar seta me kai ateng kai amang si lapusi choklembom chodambomsi reng-unbomlo, la-anvet. Seta MP ke avedet ateng, non atenglo tangte. Hemprek ke lake aphi alamlo. Lapen non puthot rat asai klembang mate Karbi Anglong Autonomous Council abarim EM Rensing Bey pen kaningje alam arjupon tha. MP Horen Sing Bey Karbi Anglong aphan ko-ansi karjap ma pu abang ke kachethan ason pilo dopo. 2021 aningkan, 2021 aningkan song throk, hile ke-ot asong atum song throk pen agreement chetoklo. Laso agreement chetokdet pen aphi, la song throk, mane isi apor ke Assam alongri kaphere hangjo a-ok chekop thai amonit lo Songbijit Ingti Kathar. Lason son atum amonit pensi agreement chetoklo. Seta laso agreement anta pini labangso papleng-ikje. Laso agreement ta papleng-ikje. Akaprek akam ya bat dado. Lake hadak kachekroi tanglo, agreement kachetok tanglo, ladak pen office memorandum paklang nangji, laso akam dak lake. Lasi akaprek alam pilo chethan la. Kachethan thai sa lo. Kong ningje dunlo putang. Seta alangli kaningje nangji, ko-an angkung ma kaningje nangji, ko-an akarnuk ma kaningje nangji. Laso aputhak ke hadak parliament along ningje dun thekthe. Lasi ka laso dak a local MP lo, akehai Horensing Bey ahin pen abangke MP ason abang neli puji abangke lake total failure lo. BJP atum amat ta autonomous state nangji pu ladak Karbi Anglong arlo abang ningje bom. Seta hadak abangke asorkar si BJP atum suli bom seta labangso asorkar atum along laso autonomous state alamthe kapekroiji, ba laso kachingvai, laso autonomous state ka-implement ji, ba Article 244A ka-implement ji pu akengkam ke thangnat kachi-or ave, lasi ladak ke Karbi Anglong arat aphan ke kachobai pen anpara ke thangnat kali. Neli chini ateng ke. Lapen MP Horensing Bey ningkan pho plengthu rangrang aphi seta lapen dak 20 nong Baithalangso LAC angkang ko-ansi MP scheme kedeng do nani? MP scheme kedeng la BJP a worker atum chipilo. Non BJP amonit mane inut bak MP scheme longdun ma. Ko-an ne kelong longle abangke lake BJP atum si chinipo. Athe BJP pen anpara ke akaprek kopine institution tangho, kopine mesen adim tangho, kopine rat kachingthur nangji adim tangho pu lahai along ke MP scheme ka-implement pu adim abangke theklongle. Lapen do-an isi hini le klem pu ta la BJP a worker atum aphan kachemanage ansi lahai atangka maha, lahai scheme, lahai project abangke klem ichok. Lapen isi tu abangke atangka dangle an nanglelo mene, khorot an khorotlo mene. Seta rat ali kedo akam, ba rat aphan ladak pachingthurji akam, lahai akam abangke keklem abangke alangtum total fail lo. Lapen do-an seta khorot an seta la BJP a worker atum aphan, BJP a cadre atum aphan kachemanage ansi lahai tangka abang pa-ikdetlo. Ke-ongdung arat atum aphan ali kelong nangji akarbar abangke keklempo abangke neli ahin abangke theklongle. Lapen M ne abangke lake chinidunlo, ko-an percent si klem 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 ma. Seta rat along ketheklong ateng pulote MP pu choilo. Entire a BJP a government pen amatsi ko-an ma keklem nangji abangke klemkledetlo, lapen klem thekthedetlo. La-anchot kali si non ke BJP a government arni isi ahormu langsenang, je non ha 1995 aningkan pen non an. Laso Constitution amendment vandet pen Indian Constitution along labangso executive, legislative ajakong ladak nanglut-et pen anta laso ajakong kachevan thekthe. Laso kachevan thekthe chot kali, non abangke BJP a government arni abangke ladak peon, chowkidar, grade 3, grade 4 asakori anta Dispur aphan hodai lap MP ingthe bak ningje hai. CEM ingthe bak ningje hai ma. Ningje hai he. La-anchot kali si non abangke Karbi Anglong arlo lahai a department along kedo a project, ar along atangka kecho, lahai atangka kapan nahok, lahai abangke ladak pen un-an kuruk ponlo, kuruk ponlo, la dorde si non abangke Karbi Anglong arlo kedo aharlong, asangpi, athengpi, lahai hui ador keso keso athengpi, ador keso keso aharlong, ador keso keso asangpi sitame alangtum non kuruk ponbomlo. Karbi Anglong aphan pavedetji aphan si alangtum bor-i ponbom. Lahenlo neli chini.